Avannamut sanilitsinnit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanniit takusaqarfigissavarput angut inuusuttoq meeraallunili quianartunik suliaqarneq nuannarigaa. Kalaallit Nunaata Aallagaateqarfia alakkartissavarput, tamaani takusassatta ilagivaat atuakkani toqqortaatigineqartut nutaannginnerpaat. Islandimi igasoq naapipparput, sivisuumik saviliornermik soqutigisaqartoq. Skagaströndimilu Islandip avannaata kitaani kaffiarannguaqarpoq. Etiopiamiut nerisassaataanik sassaalliisartut takusaqarfigissavagut. Skagaströndimi kaffinnguaqarpoq alutornartumik Bjarnes Café ullut tamaasa ammasarpoq sapaatip kisiat pinnagu, igaffianiillu Etiopiamiut akuutissaatai igaavinit mamartunik naammaneqarsinnaapput. Akuutissaaffik Kania Piva akoraali akuutissat assigiinngitsut 12-13-it akuugaalluni. Kimittuujunngilaq mamarluinnartuullunili. Og það er ekki sterkt, heldur bragðmikill, myndi ég segja, sko. Hún er rosalega góður kokkur. Alveg. Iggarissupilussuuvoq, igaassani anersaaqarfigaa, tamannalu pingaarnerpaavoq, suliani nuannaraa. Laia flutti til Íslands. 2002-mi Liva 11-nik ukioqarluni Etiopiamiit Islandimut nuuppoq, taamanikkulli maaniilluni. Ukiunilu arlalinni Gudjon Ippilu Reykjavikimi neriniartarfik ingerlappaat, ukiulli ataatsip matuma siornagut aalajangerlutik Islandip avannaani Gudjonip meeraaffianut uterniarlutik. Það var eiginlega ég sem svona ýtti á að flytja hingað. Uangaana maanngarnissatsinnik tinnersarakku. Uanga unissaasuuvunga. Veit ekki. Maanngartuartarsimavugut nipaassuseq isikkivigik alianaaqimmata. Meeraqarnissamut pitsaasoq meeqqerivimmi inissaqarluni illoqarfimmiinnermi allaalluni. Leikskóla fyrr en hafi. Maani meeqqerivik pitsaasuua? Pitsaalluinnarpoq, qulingiluanik qaammateqarluni inissaqalerpoq. Er það gott hérna? Já, það er mjög gott. Hann komst inn 9 mánaða, sko. Bjarmanes Café. Bjarmanes Café sissap killinganiippoq Hoonap Kangerluanut isikkivigilluinnarluni. Ég held að sé í rauninni andinn í Maani illup anersaava iseruminartoq. Fær bara svona nær einhvern veginn að slaka. Soorlu inuussutissaqartoq eqqissinarluni iseruminartoq. Svo góður andi. Já. Þetta er gamalt hús. Illutoqaavoq. Aap, 1912-imeersuuvoq. Nutaarterneqarsimavoq, kia pigaa? Attartorparput. Já, þannig að þið leigið af þeim. Já, við leigum þeim. En hvernig, hvaða stoðir eru undir rekstrinum? Því að þið eruð nú ekki Ingerlanneranut suut tunngavigaasigit, maani takornariaqarpallaartorsuunngilaq. Ullut tamaasa aggianngillat. Aalajangerparput maani najugaqartunut piorsarniarlugu. Taakkulu sullinnissaat siunniussaraarput. Taakkuupput pisisartuvut. Takornariat allallu saniatigoorput. Og ferðamenn og annað eru viðbót. Og hvernig gengur það? Qanoq ingerlava? Ajunngitsumik ingerlavoq. Meeqqat meeqqerivimmiittut atuarfimmiittullu iggattarpasi? Aap. Tassa tunngavigisarsi? Aap, tunngaviup ilagaa. Svona bara maðurinn sem er að vinna á vélinni. Ikani maskiinaleriffik sulisoq ulloqeqqasiortarpa? Takkuttartorpassuupput. Akisuginninneq ajoqutaannaviarsimanngilaq, tusaamavara ulloqeqqasiorneq 119 kroneqartoq. Kissartut 1190 islandske kroner. 1590 koruunimut pitsaasunik nerisoqarsinnaavoq. Immaqa aningaasanik allaneersut pisuunnguallaatigisarpagut. Inuunermi pingaarutillit allat. Manna piorsassagutsigu maanga tulluartunik akeqartittariaqarpagut Reykjavikimisuunngitsoq. Þá bara verðum við að vera með verðlag sem hæfir staðnum en ekki eins og við myndum verðleggja okkur í miðbæ Reykjavíkur. Sko, Skagaströnd, fyrir þá sem ekki Ilisimanninngitsunut nuna kaajallallugu aqqummit 1 time qanoq ungasitsigaa? Soorlu Blönduosimiit 23 kilometerinik. Maani mamarsarluni neriniaraanni minutsit 20 atortariaqarput. Aap. Tassa kisimi. Ungasinnerunngilaq, qaqqap qaatigussagaanni 10 minutsit. Það er ekki lengra en það, sko. Nei. Og ef þú keyrir þvert á fjallið, þá ertu svona 10 mínútna krókur. Já. Þannig að Það er nú ekki. Hvernig var síðasta sumar þetta? Aasaq kingulleq qanoq ingerlasimava? Ajunngeqaaq, suliassaaleqinnanngilaq. Það var alveg nóg að gera, sko. En nú eru ferðamennirnir svona nánast farnir, hér er Nes listamenn. Maannakkut takornariaqanngivippoq, qaammatit tamaasa inuit 15-it maani eqqumiitsuliornermut tunngatillugu maaniittarput, maanngartarpaat. Angalaqatigiit amerlanerit maanngartarput. Islandimiuniit allaanerusarpaat. Suna assigiinngissutigaat? Stressinnginnerusarput kafiliarnissarlu sungiusimanerullugu. Islandimiut tuaviuinnaavissuupput, ukuli eqqissisimanerusarput, akunnerni marlunni qarasaasiartik atorlugu issiarusaarsinnaallutik. Iluarisarpagut. Og Íslendingar bara almennt. En finnur það svolítið með listamönnunum að þeir koma og sitja hérna bara og vinna í tölvunni sinni kannski í 2 tíma og drekka einn kaffibolla á meðan, sem er bara frábært, ég meina. Já. Við viljum hafa fólk. Já. Eþíópía er meðal annars Etiopiap ilaatigut ilisimaneqaatigaa kaffi pilersinneqarfigimmagu, Laajallu nunagisaminit kaffimik eqqusserusukkaluarluni tamanna ajornavippoq. Ajoraluartumik ajornarpoq, sooq, kisiat Etiopiameersortaqalaarpoq, Arabiameersuuneruvoq etiopiumiumik akusaq, Etiopiameersuinnarmik pisinissaq akisusinnaavoq, taava akisuninngorlugit tuniniartariaqassavara, isumaqarpugullu akisuallaartoq. Of dýrt. En hvers saknarðu að heiman? Nunagisannit suut maqaasivigit? Það er bara mömmu. Já. Anaanaga soorunami tujuluaraannaalluni aneersinnaaneq maqaasinarsinnaavoq. Já. Þú veist. Naa, unnuaq pingaarama. Pingaaravit? Kunngikkormiut? Naamik, unnuk kusaginnaveerama. Nå, pingaaravit. Kalaallit Nunatsinni ilisimaneqarluartoq nuannarineqarluartorlu Glenn Møller maanna GU-mi ilinniartoq 11-nik ukioqarluni TV-kkut aliikkusersuilluni saqqummertalerpoq. Qangali una aliikkusersuineq aallartissimagaa. Tassa mikillungali pinnguartitsineq nuannariuaannarnikuuara assigiinngitsunik, titartaallunga, aliikkusersuilunga ilakka qiimasaarlugit imaluunniit arlaannik nuannaartitsillunga. Taava mikillunga mobiilitaarama, immiussartut pauseriarlugu, tammartuusaartarluta ilannikkut. Nalinginnaaqqinnaartunni, taava taamaalluta Danmarkimi feriarluta assiliivissigatta. Ittaaqqinnartunnguami taava katiterisalerlunga, tassa computerikkut nooriarlugit. Tassa taamanikkut muterujuunikuuvugut piffissatsinnut naleqqiulluta. Aluu, aluu, skifter. Kapisileqarpa? Taa, skiftiunngilanga. Naamik pisariinngikkallarpunga. Immaqaana kapisileqarsimanngitsunut. Amerlanertigut filmiliaqqakka taakku imarisarpaat, immaqa taamanikkut taanaarsinnaavoq qujasuaatiginninnerit imaluunniit arlaatigut aliikkusersuinerit soorlu imaluunniit oqaluttuat pioreersut ullutsinnut naleqqussarlugit, taamannak assut illarnartarnikooqaaq taamannak filmiliortarluni. Oqaluttuatoqqat nutartipajaartutullu sooq pillugit. Glenni peroriartornerani nipilersorneq qinuuneranut ilaavoq. Anaanaga Aasiammiuvoq, Aasianni peroriartorpoq taava ataataga Qullissarmiuvoq, Qullissani peroriartorluni. Tassa oqarsinnaavugut ataataga nipilersortartuuvoq, taavalu aamma tusaamaneqarluarluni nipilersortarnermik ilisimaneqarluarluni taava. Pele Møller. Glennip ikinngutini pisinnaasut peqatigalugit filmiliortarpoq. Taamatullu nuannersunik suliaqartuartarpoq arni isumassarsioqatigalugu. Anaanaga ikiortigisarnikooqaaq assullu qujasutissaqarfigalugu imaattoq. Filmiliannut assut sinneeqataasarama ulloq manna tikillugu, suliaqaraangama ikiortuarmanga. Tassa marluulluta isumassarsioqatigiittarpugut ilaanni nereqatigiitsilluta imaluunniit innalertilluta, qanormita una filmiliaralugu tissineq ila. Taava isumassarsitittarpaannga taava isumassarsiat taanna piviusunngortittarpara taamanna. Maanna Clintip silarsuaani nipilersorneq hinuuneranut ilaaginnarpoq. Meeraalluni nipilersorneq soqutigivallaarsimanngilaa. Taamaalluta atuarfimmi nipilersortalerpugut, fagi nipilersorneq ingerlalerpoq. Taava assut kinguarsimagama tassani. Taava patiffinnguani ilikkagaqarnikuullunga, ataatannut kursuserpunga taamani, taava assullu ajunngitsumik ingerlallunga taamanikkut. Taamanimilli nipilersullaqqissisimaqaa. Nuannersunillu isumassarsigaangamik. Eqqarsaateqaleraangama nuannersuni imaat isumassarsigaangatta, ingerlaannaq suliaripallanniartarparput, kisianni ajornartarnikuuvoq tamanna Kalaallit Nunaanni ila ukiukkut taarsiasorujussuusarami. Taava unnukkut filmiliortarnissaq taanna uatsinnut ajoqutaasorujussuunikuuvoq qulleqarattalu pigatta, kisianni ullaanngornissaa imaluunniit soraarnissatta tungaanut utaqqisarnikuuvugut taamanna seqineqartillugu siulimi filmiliorsinnaasaratta. Taama anori ajoqutigisarnikuuqaarput aamma mikrofoneqannginnatta immikkut. Soormitaavaana Clinti quianartunik filmiliorluni saqqummiussisarpa? Imminut una aliikkusersorniarlunga taamanna suliaqartartunga, imanna inunnut saqqumminniarlugu eqqarsarneq ajoraluarpunga kisianni suliakka suliariakka, una immaqa atorneqarsinnaavoq ilanngutassiani arlaanni immaqa ilanngukkaanni. Taamatut suleriaaseqartarpugut. Clinti quianartuutaalu suli siunissami takujuassanerpagut. Pilersaaruteqanngikkallarpunga, imannak kisianni pisinnaatillunga quianartunnguanik sanalaartassuunga soorunalimi. Misartoqarluta qajaasartunik tupiurannik qagitseqarluta. Við sáum svo fallega handgerðan hnífa þegar við Ungasinngitsukkut Laksebakkimi saviliat kusanarluinnartut takuagut paasivarput tassani igasoq sikutua saviliortuusoq, soorunamilu saviliai inuttaalu pillugu paasiniaavugut. Assassullaqqissimaqaatit, sorpassuarnik eqqumiitsuliorsimavutit, assilissat, saviit, ilinniarsimavigit? Igasuuvutimmi aamma ilaa? Þú ert kokkur í grunninn, er það ekki? Jú, ég er matreiðslumeistari og síðan hefur þetta verið Aap, igasuuvunga, kisianni una qangaaniilli soqutigisarisimavara. Ilitsorigamali soqutigaara, 13-14-inilli ukioqarlunga saviit silarsuaraakka. Niviarsiaqqat ujaqqanik nakataattarput, uagut savinnik eqqoriaanaq. Byrjar þá að fá áhuga á hnífum? Sunaaffa taamaalillutit saviit soqutigilerpatit? Savinnik soqutigisaqarneq namminerlu sananeq assigiinngeqaat, qanoq ilillutit sanasalerpit? Já, mig vantaði góðan hníf. Ima aallartippoq. Aalisariarniarlunga savimmik amigaateqarama. Taava ilisarisimasara ikiortigalugu saviliorpunga. Tassalu Egilsstaðir eqqaani. Tassani savilioqqaarninni ikiorneqarpunga. Kingorna Norgeliartinnanga savinnik arlalinnik sanavunga. Tassanilu saviliortartoqatigiit naapippakka. Ukiuuneranilu sapaatip akunneranut ataasiarlutik naapittarput saviliorlutik. Tassani saviliorneq iluamik ilinniarpara. Minnerunngitsumik puui. Inuppassuupput kusanartunik saviliorsinnaasut, puuili tamatigut savimmut tulluartuaannanngillat. Hlíðrin kannski ekki alltaf í takt við fallega hnífinn, sko. Svo ertu líka að skera út. Aamma qiperuisartutit takusinnaavara, aamma sermeq qiperortarpat, taamataasarpaat? Qanga taamaaliortaleravit? Igasuugaanni ilaannikkut sermimik qerititsisoqartarpoq. Nerersuarnermi pinnersaasiassamik. Taava Reykjavikimi igasoq ilisarisimalerpara sermimik qerititsisartoq. Panigalu katimmat siullerpaamik sermimik ilusilersuivunga. Qussuliorpunga. Taava angajullequtaa apersortippoq. Taava sermimik qiperuivunga upperisaq neriunneq kisarlu. Og þá gerði ég svona fyrstu alvöru styttuna þegar að dóttir mín gifti sig. Og það var svanur. Svo er elsta barnið hennar fermt og þá þurfti ég að gera ísstyttu fyrir hann. Og þá gerði ég Trú, von og kærleikur. Það er sem sagt akkerið og krossinn og hjartað. Er ekki, hérna, er þetta eitthvað svipað að vinna í tré og Qisummik qiperuinertulli ippaa? Naagga allarluinnaavoq. Tamarmilli nuannerput, sermilli qiperornerani sukkanerusariaqarpoq. Tuaviornalaarsimassaaq. Qanoq periuseqartarpit? Aallaqqaammut pilattuut maskiina atortarpara. Taava sakkut assigiinngitsut atortarpakka inaarsarnerani. Tréskorijárn sem ég nota bara á ísinn til að svona fínusera hann. Hvað þarf að einkenna góðan hníf, svo hann sé góður? Savik pitsaasoq sunik ilisarnaateqarpa? Tigummiuminartuusariaqarpoq, kusanartumik iluseqartariaqarpoq, soorlu uumap ilusaa. Ipissimassaqaaq? Aap, ipittuusariaqarpoq. Ipittoq atorlugu pitsaanerujussuusarpoq ipiitsumiit. Soormita? Kilitsinera kusanarnerussaaq. Já, mjög skarpur. Það er alltaf miklu betra að skera sig á skörpum hníf heldur en sljóum. Af hverju er það betra? Þú færð hreinni skurð. Betra að gróa, eða? Qanoq tassa, misileriarlara? Þægilegra að sitja saman. En ég bjó mig til kasthníf líka. Aamma miloriuttakkanik sanavunga nuannariinnarlugu. Tassa qanoq? Saviit immikkut ittut miloriunnissaannut oqimaaqatigiissakkat. Og þegar þú kastar honum. Já, hann lendir bara ekki öðruvísi í Nei. Kukkusumut toqqunagit? Aap, taava plastikkimik milloorfissaliorpunga garaasiap matuani. Ég kem bara við að kasta honum, sko. Hvað eru, skiptast, hérna, hnífar? Saviit arlaatigut immikkoortinneqartarpat soorlu aalisarnermut savit? Já, já, veiðihnífar og svo eru stál. Aap, soorlu taamatut allarpassuillu. Pisarinnerpaat eqqarsaatigalugit Norgemiut orpippassuarni atortagaat. Orpippassuarni avaleqummik qiperuinissaminnut atugassaat. Tassanilu meeqqat qiperuinissaminnik ilinniartinneqartarput. Saviup tigumminissaa qiperornissaalu ilinniarlugit. Tálka, já. Já. Halda á hníf og tálka. Það vantar kannski skóla hér á Íslandi. Erum við ekki svolítið, Íslendingar, erum við ekki svolítið eftir á í hnífa? Immaqa maani Islandimi taamaattumik amigaateqarpugut. Uagut una Islandimiut saviliornermut kinguarsimalaartugut. Taamaappoq, maani saviliortarneq ileqqutoqaannginnami. Allanngortittariaqanngila? Taamaappoq. Maani Islandimi saviliortartut amerlappat? Kingullikuuvugut. Naagga, uangaannaanngilaq amerlanngillalli. Sumi saviit taamaattut pisiassaappat? Maani Lazar Parkami arlalinnik saqqummersitaqarpunga. Attavigineqarsinnaavunga. Aamma Keflavikimi niuertarfimmi tuniniagaapput. Keflavikimi? Aap, aamma savinnik nittarsaassiveqarpoq, Hnífasmíðing Sigyn. Tassani amerlapput, uku tamakku ilaminiinnarai. Savinnik 130-nik sanasimavunga. Ég er búinn að gera sennilega 130 hnífa. Vá, það eru mörg handtök. Nunatta Allagaateqarfia 1982-imi toqqorsivimmik ateqarluni aallartippoq. 1999-imilu nunatta katersugaasivia toqqorsivillu ataatsimuulermata Nunatta Katersugaasivia Allagaateqarfianillu ateqalerpoq. Nunatta Allagaateqarfia Ilimmarfimmi inissisimavoq arfinilinnillu sulisoqarluni. Nunattalu Allagaateqarfia oqaatigineqarsinnaavoq kalaallit oqaluttuarisaanerannik paarsisuusoq. Allagaateqarfiginnatsik malillugu pisortat allagaataat nuna tamakkerlugu nakkutigisussaavaat toqqortorlugit atugassanngorlugillu. Allagaateqarfiup suliassaasa tassa pingaarnersaat allagaatit toqqortaatigineqarnissaat, tammatsaaliornissaat. Tassami oqaluttuarisaanitsinnut pingaaruteqarluinnarmata allagaatit. Taavalu taassuma saniatigut avammut siammarternissaat, toqqortaatitta assiliortorneratigut, scannerneratigut, taava nittartakkamik iliorarneratigut, tassa taamaalilluta avammut nittarsaattarpagut. Taakku saniatigut aamma pisortat allagaataat saniatigut inuit ataasiakkaat allagaataat privatarkivinik aamma taasartakkagut taakku aamma tigusarpagut. Toqqortaatillu ilagivaat. Allagaatit allat assigiinngitsut taasinnaavakka soorlu palaseqarfiit allagaataat atuagarsuit aamma kirkebogimik taasartagaat. Taakkuuppullu aamma nittartakkatsinnut iliorartakkagut ataavartumik. Apeqqutaalluni ukiut sumut killinnersut. Tassa imaakkami atuagarsuit ukiut 80-inik pisoqaanerit aatsaat ilisinnaavugut. Taanna inatsimmi illersuineq pissutigalugu. Tassa massakkut nittartakkamiipput annertoorujussuit atuagarsuit taakkulu atorneqartarput soorlu kinguaariinnik paasiniaanermi inuinnarninngaanniit tamakku misissorneqarsinnaapput. Taava niuertut allagaataat tassa qanga niuertut sinerissami allagaaterpassuit aamma tigummisarivagut. Niuertorutsit allagaataat. Taavalu soorlu oqarnertut aamma Namminersornerullutik Oqartussat allagaataat. Kommunit, napparsimaveqarfiit, atuarfeqarfiit illutsitartarneri assigisaalu tamaani aamma toqqortarineqarput. Allagaaterpassuit ilaat 1959-imi Hans Hedtoftip kivineratigut Kujataata naalagaqarfiata allagaaterpassuit ajoraluartumik kiveqataanikuupput. Taamaalilluta oqarsinnaavoq oqaluttuarisaanitsinni aamma allagaatit pingaarutilerujussuit Kujataaninngaanneersut annaanikuupput, annaanikuuvugut. Maannalu Ilimmarfimmi Nunatta Allagaateqarfia allakkanik takussaasunik aamma saqqummersitsilersimapput. Saqqummersitaliorpugut professor Robert Petersenip ukiut 90-ilinerani atatillugu. Taakku pigisarigatsigit aamma Europap inuttut nammineq allagaaterpassui. Taakkua aallaavigalugit saqqummersitaliorpugut massakkut takuneqarsinnaavoq Ilimmarfiup inersuaani. Saqqummersitsiuarnissarlu takussaasunik pilersaarutaavoq. Ole Brandt atuakkiortoq ilinniartitsisoq oktoberimi ukiuni hunnoruliisussaagaluartoq. Taassuma allagaataat tigummivagut aamma takorloorparput aamma saqqummersitaliarissallugu. Pigigatsigit atuakkiaasa manuskripti, tassa taakkua piukkunnarsinnaapput saqqummersissallugit. Kalaallit Nunatsinnilu allagaatini toqqorneqarsimasuni nutaannginnerpaaq qatanngutigiinniat Tysklandimeersut allattaavissuarivaat Noorlerninngaanneersoq. 1733-minngaanneersoq. Una atuagaq siulleq ukiuni 167-ini immersugaarisimavaat. Tassa ukiut 167 una atuagannguaq atorsimavoq. Tassani nalunaarsorneqarput soorlu kalaallit qatanngutigiinnianut ilaalersimasut kuisikkamik qanoq ateqalersimanersut. Kalaallisut aqqi allaqqapput, taava saniani allaqqapput qanga kuisinnersut qanorlu ateqalersimanersut. Kuisittut siullersaat takuneqarsinnaavoq Qajarnaq. Qajarnamik ateqarsimagaluarluni Samuelimik ateqalersimasoq. Qatanngutigiinniat nunarput 1900-mi, ukioq 1900-qqissaaq qimappaat. Kisianni tassa 1733-minngaanniit ukua nalunaarsuiffiit aallartissimapput. Allagaateqarfimmik pigisagut tassa oqaannartut nunatta oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartorujussuugamik. Atuakkiarpassuit nunatsinnut tunngasut, oqaluttuarisaanermut tunngasut maanngaanniit aallaaveqartarput aamma. Nunani assigiinngitsuninngaanniit saaffiginnittoqartarpoq atuakkiorneq nerminnut atugassaminnik maani. Taava ilisimatusartut aamma manna atortorujussuusarpaat, ukioq kingullermi malunnarpoq aamma ilinniartut Ilisimatusarfimmi. Taakku aamma manna atorluartaraat. Nunatta Allagaateqarfiani allakkat toqqorterneqartartut siunissami digitaliusumik toqqorterneqartalissapput. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut. Tulliani N4 Islandimiit aallakaatitsilerpata isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.